Silokké guys, ngolukké ruwa légoyé, odokké kangkíto guys, bubak lésé sé ammé létu, odokké ngolu gíl gídak. Silo lenam nolu léngkanyé, video dém skip mapé katíl lubilangka. Odokké guys, silo ngolukké so niyom imang, ukum kérang kérang lédak, dopé niyom iyé nolum dekhai biyéku. Odokké sé notongké niyom imapé leyé, odokké kangkíto guys, sé bulu ammé léngamé lédubo. Buka salla gíkolo, lamba gíkolo létté gíkolo sudu. Odokké tule guys, bírmé dona yingde gunong kaung nani bí, odokké ngo lamké lamké gíl gídak. Lambé gílangai mo irung guys, kami kumpal gíta kam sulola. Buka kule sallama. Okom me. Dana tama nadap la. Duba talo gíka paya. Aida. Moyem normal. Bostu hoi nu kangkunam biang aruk sa. Gusuna katok manam bida. Hello everyone, kumistu. Mostly kapai tai itu sebenarnya siapa odokké guys, silo ngolu wale ko dulu. Gulu. Iyeng na. Okol gimana? Okol gimana? Kai mala nolu aru kol gimana am dé. Aru kol gimana guys? Kai mala. Guys, ngo lépoyé, video skip mapé katíl lubila. Sapé sé lépénam. Turu nayi bu. Lenoi dubo. Deke video lenna no lenna mala. Lengkan ni maya no. Hah? Oh, kan tu jam tu. Ngolukké nayém ledu bosé. Nok bag dok té. Ro guys, ngo lépoyé. Odokké guys, ngom yingdé lulung video modam na. Édém luka unsul lungai, odokké ngolu video dém katíl lubilang skip mapé. Odokké guys, kato ngolu adangko létubong, odokké nani ektang oing gísétu, odokké kato guys, ngolu lenam sém besi kamabong, adangko dubong. Odokké guys, supak kotiang ajok pura ngolu tokalung, odokké sangkang pípoyé kotia tokang tola, odokké video sém kapop katomílo like, comment, share and subscribe bilangka. Bye bye. Kan ani toto, kono na bom bilang. Pito.